Ырӑ вӑхӑт тӗлне, хаклӑ телекуракансем! Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Акӑ мӗн ҫинчен паян сире пӗлтерӗпӗр. Вӗренӳ ҫулне хатӗр. Республикӑри шкулсен 90 процентне комисси йышӑннӑ. Чапайпа чей ӗҫни тирексен фестивалӗ. Шупашкар кунӗн программи пуян та тӗрлӗ енлӗ пулӗ. Чӑвашсем малта. Шупашкар хоккей ушкӑнӗ юлташла тӗлпулура Саратоври «Кристалл» ушкӑна ҫӗнтерчӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 25 пин гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 30 центнерпе танлашать. Вырма ӗҫӗсем пирки тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Вӑрнар, Красноармейски, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах, 35 центнер. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулмине пуҫтарма пуҫланӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра 38 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 222 центнер. Пахча ҫимӗҫе 20 ытла гектартан пуҫтарса кӗртнӗ. Выльӑх апачӗ хатӗрлесси те малалла пырать. Хуҫалӑхсем 94 пин тонна утӑ, 250 пин тонна сенаж тата 44 пин тонна силос янтӑланӑ. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсене акма 64 пин гектар ҫӗр сухаласа хатӗрленӗ. Ларура вӗрентӳ тытӑмӗ тавра та калаҫрӗҫ. Ҫуллахи каникул хыҫҫӑн ятарлӑ комисси республикӑри шкулсемпе ача пахчисем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне мӗнле хатӗрленнине тӗрӗслет. Чӑваш Енри шкулсем пӗлӳ кунне хатӗрленсе ҫитнипе пӗрех. Хӑш-пӗр вырӑнта ҫеҫ вак-тӗвек ӗҫсем юлнӑ. Хӗрлӗ автан ташласан пушар сигнализацийӗ ӗҫлет-и, ҫулӑма сӳнтерме ятарлӑ хатӗрсем пур-и, видеокамерӑсем лартнӑ-и? Пӗлӳ ҫуртне кӗрекенсене шута илмелли йӗркене, столовӑйсене тата медицина пӳлӗмӗсене кирлӗ оборудованипе тивӗҫтернине ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. 2017-2018 ҫулсенче Чӑваш Енри шкулсене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлеме хыснаран 530 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Мӗнпур лайӑххи ачасене. Иртнӗ ҫул шкулсем тӑвассипе федераци программи ӗҫлеме пуҫланӑ. 2025 ҫулччен республикӑри районсемпе хуласенче 33 ҫӗнӗ шкул тума тата юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Расиль Мухаметов. Питукасси тӗлӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнӗ халӑха каллех калаҫтарать. Ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларра та хускатрӗҫ. Питукасси тӗлӗнчи ҫӳп-ҫап вырӑнне тасатса тирпейлеме федераци хыснинчен 331 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ун валли подряд организацине суйласа илмелле. Ака уйӑхӗнче электронлӑ майпа аукцион ирттернӗ. Темшӗн вӑл ӑнман, ҫавӑнпа та тепре ирттерме тивнӗ. Анчах та ун пӗтӗмлетӗвне монополипе кӗрешекен федераци службин управленийӗ пӑрахӑҫланӑ. Нумаях пулмасть Шупашкар хула администрацийӗ уҫӑ аукцион ирттерсе ҫӳп-ҫап вырӑнне тасатса тирпейлеме «Автодор» пӗрлешӗве суйласа илнӗ. Нарӑс уйӑхӗнче ҫеҫ йӗркеленнӗ предприятин устав капиталӗ пурӗ 20 пин тенкӗ кӑна-мӗн. Унти ӗҫченсен уйӑхри вӑтам ӗҫ укҫи те 4 пин те 600 тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев компани тӗлӗшпе шанӑҫ ҫуккине каларӗ. Пирӗн тӗллев – Питукасси тӗлӗшпе йышӑннӑ проекта пурнӑҫа кӗртесси, тахҫантанпах канӑҫ паман ыйтӑва яланлӑхах татса парасси. Конкурс ӗҫне тивӗҫлӗ ирттермеллине каларӗ вӑл. Канмалли кунсенче Шупашкар пысӑк уяв паллӑ тӑвать. Республикӑн тӗп хули 548 ҫул тултарать. Уяв программине тунти кунсерен хула администрацийӗнче иртекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Хула кунӗ умӗн Шупашкарта пурӑнакансене парнесемпе савӑнтарӗҫ. Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансене валли Эгер бульварӗнче футбол уйӗпе спорт лапамне хута ярӗҫ. Шӑпӑрлансене валли Радужный микрорайонта тата Алькеш поселокӗнче икӗ ача сачӗ уҫӑлать. Ҫӗнӗ хула микрорайонта пурӑнакансене вара ҫӗнӗ поликлиникӑпа тата ача-пӑча лапамӗпе савӑнтарӗҫ. Уяв кунӗсенче Шупашкара ҫӗршыври хула ертӳҫисемпе туризм енӗпе ӗҫлекен усламҫӑсем, сывлӑх сыхлав ӗҫченӗсем килсе ҫитӗҫ. Сывӑ хуласем, сывлӑхлӑ туризм форумра вӗсем ҫӗршыври хуласене хӑтлӑх кӗртесси пирки калаҫӗҫ. Уявӑн чӑн-чӑн парни Раҫҫейри тӗрӗксем фестиваль пулӗ. 16 регионта пурӑнакан тӗрӗк халӑхӗ хӑйӗн культурипе паллаштарӗ. Унсӑр пуҫне ташӑ марафонӗ, хула техникин парачӗ, пултарулӑх бульварӗ, парӑс спорчӗн ӑмӑртӑвӗ. Уяв кунӗсенче ӑҫта мӗнле мероприяти иртнине пӗлме хула администрацийӗ ятарлӑ сайт хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Расиль Мухаметов. Хурлӑхлӑ хыпар. Ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Чӑваш Енри Хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Ольга Зайцева пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Халӑхпа пӗр чӗлхе тупма пӗлекен ӑшӑ пиллӗ хӗрарӑм теҫҫӗ ун пирки юлташӗсем. Чӑваш Енри хӗрарӑмсен канашне ертсе пыма ахальтен шанман ӗнтӗ ӑна. Пултаруллӑ та пуҫаруллӑ хӗрарӑмсен, ача амӑшсен шӑпипе пурӑннӑ Ольга Зайцева пӗр вӑхӑт Патшалӑх Канашӗн социаллӑ политикӑпа сывлӑх сыхлавӗн, физкультурӑпа спорт комитетне те тытса тӑнӑ. Украинӑри Донецк тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗскер 80-мӗш ҫулсенчех Чӑваш Ене куҫса килнӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗпленсе халӑх ӗҫне кӳленнӗ. Чӑваш Республикин сывлӑх сыхлавӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне ҫурлан 16-мӗшӗнче Чӑваш патшалӑх филармони умӗнчен 10 сехетре юлашки ҫула ӑсатӗҫ. Кӗнеке ҫырма пултарулӑх, ӑна пичетлесе кӑларма вара нухрат кирлӗ. Сӑмах ӑстисем паян мӗнлерех пурӑнаҫҫӗ-ха? Мӗнле йывӑрлӑхсемпе вӗсем тӗл пулаҫҫӗ? Кун пирки Чӑваш Республикинчи Писательсен союзӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Республикинчи писательсен союзӗ 26 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Паян унта 184 писатель тӑрать. Вӗсенчен чылайӑшӗ республикӑри чылай районпа хулара тӗпленнӗ. Апла пулин те наци вулавӑшӗнче иртнӗ черетлӗ ларӑва чылайӑн пуҫтарӑнчӗҫ. Кӑҫалхипе вӑл ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Поэзипе проза, драматургипе ача-пӑча литератури ӗҫӗ-хӗлне тишкернисӗр пуҫне ҫивӗч ыйтусене те шӗкӗлчерӗҫ. Писатель вӑл мӗнле пулсассӑн та вӑл наци пурлӑхӗ, кашни ҫыракан ҫын. Авалхи саманара та, авалхи грексен вӑхӑтӗнче те, римсен вӑхӑтӗнче те, ытти саманара та ҫыракан ҫынна патшалӑх е пуянрах ҫынсем пулӑшса хавхалантарса пынӑ. Мӗншӗн тесен ун ҫырмалла суту-илӳ туса е калӑпӑр строительствӑра ӗҫлесе вӑл укҫа тума пултараймасть. Ун ҫырмалла. Ҫавӑнпа калӑпӑр чи тӗнчере тиран тесе ят илнӗ ҫынсем те калӑпӑр Тамерлан, Чингисхан, вӗсем поэтсен умӗнче пуҫӗсене тайнӑ. Йывӑрлӑхсем пур пулсан та Чӑваш Республикинчи писательсен союзӗнче тӑракансем пуҫ усма хӑнӑхман. Тӑвалла пулсан та малалла талпӑнаҫҫӗ вӗсем. Тӑван чӗлхепе ҫырнӑ кӗнекесем сахалтарах пулсан та пичетленсех тӑраҫҫӗ. Вӗсене вара хамӑр тӑрӑхра ҫеҫ мар, юнашар регионсенче пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем те килӗштерсе вулаҫҫӗ. Пирӗн патра чӑвашсен кӗнекисене вулаҫҫӗ, кӗнекесем ҫитмеҫҫӗ. Эпӗ пӗлтӗр организовать турӑм хам кунта чӑвашсем пирӗн пулӑшак, пирӗн национальный пӗлӳсек пулӑшӗ. 800 кӗнеке илсе карӑмӑр. Эпир Михаил Николаевич пире ҫӑраллӑ кӗнеке подарить турӗ. И ҫав кӗнекесене Аксубайский района салатса патӑмӑр. Ҫавӑншӑн пысӑк пысӑк тав турӗҫ. Пурте тав турӗҫ. Пирӗн пата чӑваш кӗнекисем кирлӗ. Эпир кӗнекесем вулатпӑр. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Чӑваш Ен тӑлӑха юлнӑ ачасене ҫӗнӗ ҫемьене вырнаҫтарас енӗпе малта пырать. Юлашки 5 ҫулта ача ҫурчӗсемпе интернатсенче пурӑнакансен йышӗ 4 хут чакнӑ. Ку ӗҫе тума ачасене усрава илнӗ ашшӗ-амӑшӗсен пӗрлешӗвӗсем хастар пулӑшаҫҫӗ. Ҫак кунсенче вӗсем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре 2500 ҫемье усрава ача илнӗ. Вӗсен шутӗнче Татьяна Захарова мӑшӑрӗпе 3 арҫын ача пӑхса ӳстерет. Асли спортпа туслӑ пулсан, кӗҫӗннисем музыкӑпа. Ҫемьене йышӑннӑ тӗпренчӗксене Захаровсем тӑван ачисемпе тан юратаҫҫӗ. На этот шаг я решилась, когда... Эпӗ качча кайсан ҫапла тума шутларӑм. Ман упӑшка унчченех 2 ача пӑхса пурӑннӑ. Ман вара хамӑн ывӑл пулнӑ. Халь эпир пурне те пӗр тан ӳстеретпӗр. Пур ача та выляма, кутӑнлашма пултарать. Пирӗн ачасем те ҫавнашкалах, ыттисенчен улшӑнса тӑмаҫҫӗ. Тӑван ача хӑйне мӗнле тытать, кӗҫӗннисем те ҫавӑн пекех. Ҫемьене ача пурӑнма илнӗ е илес шутлисемпе съездра психологсем калаҫрӗҫ. Пӗр кӑмӑл ҫеҫ пулнипе ача ӳстерме йывӑр, теҫҫӗ специалистсем. Хӑш-пӗр пепкен сывлӑх енчен ҫитменлӗхсем пур. Ҫавӑнпа та унпа малтан ӗҫлеме, ӑнланма вӗренмелле палӑртаҫҫӗ форума пухӑннисем. Унсӑр пуҫне йывӑр лару-тӑрӑва лекнӗ ҫемьери ачасене тимлӗх уйӑрмалла. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем вӗсене пулӑшма хатӗр. Халӗ ӗҫе еплерех йӗркелесе ямаллине шутлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дарина Игнатьева, Александр Петров. Ҫемье пултарулӑхӗн «Аист чӗппи» фестиваль ҫулсерен хула кунӗнче иртет. Кӳмесене фестивальне йӗркеленӗренпе унта 400 ытла ҫемье хутшӑннӑ. Харитоновсен ҫемйи ӑмӑртӑва мӗнле хатӗрленнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. «Аист чӗппи» фестиваль капӑр кӳмесен куравӗ. Ҫулленех унта 30 ытла ҫемье хутшӑнать. Харитоновсем пӗлтӗр кӳмерен вӗлле йӑви тунӑ пулсан, кӑҫал велосипедпа кӳмене сыпӑнтарса ҫакнашкал хатӗр ӑсталанӑ. Текех кӳмене тӗкмелле мар, велосипед ҫине ларса педаль ҫавӑрттармалла ҫеҫ. Ҫапла ачана та канлӗ, ашшӗ-амӑшне те меллӗ. Ӑна ҫемье малти вырӑнта ят панӑ. Ҫамрӑк ҫемье пытармасть, кӳмесен фестивалӗ кӑсӑклӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ та. Чувашский народ, он очень такой сплоченный. сплоченные. Чӑвашсем ырӑ кӑмӑллӑ та туслӑ ҫынсем, ҫавӑнпа та вӗсене час-часах пӗрле пуҫтармалла. Эпир фестивальте ытти аннесемпе паллашатпӑр, пӗр-пӗринпе туслашса ҫемьесемпе хӑнана ҫӳретпӗр. Усӑллӑ та килте тӑватӑ кӗтесре ларасси вырӑнне ытти ҫынсемпе паллашмалла, калаҫмалла. Уҫлӑх карапӗ, пукане ҫурчӗ е ӑмӑртса чупмалли автомашина. Фестивале хутшӑнакансем выртса ҫӳрекен е килте кирлӗ мар япаласенчен интереслӗ те илемлӗ хатӗрсем тума ӑста. Кӑҫал тӑххӑрмӗш хут иртекен конкурса хутшӑнакан ҫемьесем ӑсталанӑ тӗлӗнтермӗшсене эко-кӳме, юмахри кӳме, пуласлӑх кӳми, пӗчӗк патриот тата наци хӑйне евӗрлӗхӗ номинацисемпе хак парӗҫ. Ҫулсерен пулакан ҫемьесен пултарулӑх конкурсӗ кӑҫал Хӗрлӗ тӳремре иртет. Мала тухакансене асӑнмалӑх парнесемпе тата тав хучӗсемпе чыслӗҫ. Республика кӑларӑмпа Лидия Кустова, Рифат Фаткуллин, Александр Петров. Шӳтсемпе халапсен чи ҫутӑ сӑнарӗсенчен пӗри Будайкӑран тухнӑ чӑваш Виҫхут Георгий хӗресӗн кавалерӗ Василий Чапаев. Тӗнчен пӗрремӗш вӑрҫинче вирлӗн ҫапӑҫса куҫ хупнӑ паттӑра Раҫҫейре пӗлмен ҫын та ҫук. Ун пирки тӗрлӗрен халап ҫӳрет. Хӑшӗ тӗрӗс, хӑшӗ ҫук, уҫҫи-хуппине ку эрнере Чапай скверӗнче пӗлме пулӗ. Чӑваш Ен наци тата Чӑваш патшалӑх телерадиокомпани йӗркеленӗ уяв пирки Мальвина Петрова каласа парать. Пулаҫҫӗ вӗт этемсем. Вӑхӑт иртет, самана улшӑнать, вӗсем пурпӗрех чӗрӗ. Халӑх асӗнче ӗмӗр сӳнми ят-сумӗ, тӳпере ҫут ҫӑлтӑрӑн ялкӑшать. Василий Чапаев та ҫаплах. Куҫне хупнӑранпа 108 ҫул иртнӗ пулин те, хушаматне курах чап айӗнче ҫӳрет. Тӗрӗсрех каласан, ун пирки халӑхра тӗрлӗрен хавха ҫӳрет. Пӗрисем ӑна Урал шывӗнче путса вилнӗ теҫҫӗ, теприсем ҫӑлӑнса юлнӑ тесе калаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрне Чапаевӑн савнисен шучӗ иккӗлентерет. Паянхи ӑрӑвӑн ыйту нумай. Хуравсене вара ку шӑматкун тӗп хулари Чапаев скверӗнче пӗлме май килет. Чейпе сӑйланнӑ вӑхӑтра, ӑшӑпиллӗ калаҫура сире кӑсӑклантаракан вӑрттӑнлӑхсене уяв йӗркелӳҫисем ҫийӗнчех уҫса парӗҫ. Икӗ сехетлӗх пыракан ӗҫ-пуҫ куракансене иртнӗ ӗмӗре илсе тавӑрма тивӗҫ. Ҫав вӑхӑт семӗллӗ сӑнӳкерчӗк ҫапма, ӗлӗкхи вӑйӑсемпе паллашма май пулӗ. Сӑмах ҫинче мар, уява хутшӑнса иртнӗ ӗмӗрӗн пуҫламӑшӗнче ҫынсем мӗн тӑхӑннине, мӗнле пурӑннине курса ӗненме пулать. Йошкар-Ола хулинчен килме палӑртнӑ хӑнасем сӑмаварпа чей вӗретме, тӑмран шӑхлич ӑсталама, тимӗр-тӑмӑртан тетте туса кӑтартма тӑрӑшӗҫ. Чи кӑсӑкли, паллах, Сӑпас кунӗнче Чапайпа пӗрле тутлӑ панулмисемпе сӑйланасси пулӗ. Канмалли кунсенче Раҫҫейре физкультурник кунне паллӑ турӗҫ. Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче сезон умӗнхи пӗрремӗш вӑйӑсем иртрӗҫ. Шупашкар хоккей ушкӑнӗ Сарӑ ту хулин кристалӗпе тӗл пулчӗ. Чӑваш пӑхаттирӗсене пӗрремӗш 12 минут ӑнӑҫу ертсе пычӗ. Хӗрлӗ-кӑвак шупашкарсем шуррисен хапхине тӳрех виҫӗ шайба ҫапса кӗртрӗҫ. Тӗл пулӑва 6-2 шутпа вӗҫлерӗҫ вӗсем. Иккӗмӗш вӑйӑра вара куракансене тӑваттӑ-тӑваттӑ овертаймпа кӑштах пӑлхантарса илтерчӗҫ. Ҫӗнтерме май панӑ пиллӗкмӗш шайбӑна хирӗҫле ушкӑн хапхине Иван Красноперов ҫапса кӗртрӗ. Вӑл Шупашкара Смоленскри Славутичран выляма килнӗ. Хальхи ӑна ытти ҫӗнӗ вылякансемпе ушкӑна илесси пирки шутлаҫҫӗ. Аслӑ хоккей лигин первенствин вӑййисем пӗр уйӑхран ҫеҫ пуҫланаҫҫӗ. Юлташла тӗлпулусенче вара ушкӑн мӗнлерех хатӗр пулнине пахалама вӑхӑт. В основном игроки... Халӗ вылякансем кӗлеткене ытларах тӗреклентереҫҫӗ, тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Тапӑнма пӗлетпӗр те хӳтӗленетпӗр япӑхрах. Нумай йӑнӑшрӑмӑр хальхинче, малашне ҫӗнтерес тесен ытларах тӑрӑшас пулать. Шупашкар хоккей ушкӑнӗн тренерсен штабне ҫӗнӗ ҫынсем килнӗ. Сергей Нуржанов тӗп тренера пулӑшма Соколта вылянӑ Алексей Трофимов тата Алматы хоккей ушкӑнӗн тӗп тренерӗнче вӑй хунӑ Александр Трофимов килнӗ. Выляс кӑмӑллисене вара хальлӗхе суйласа пӗтермен. Вӗсем вӑйӑра пӗр-пӗринпе хутшӑнса ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Арена Гавилян. Ҫакӑнпа вара паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашмастпӑр, тепре тӗл пуличчен.